Абри ижәбо аҭыԥ аҿоуп аибашьра ҟалаанӡа аҳәынҭқарратә архив ахьыҟаз, аха аӷа хәымга иазиӡбеит аԥсуаа ҳахьӡ зҳәо документк аанымхарц азы абылра, ус иагьыҟаҵан. Аха абарҭ ижәбо ауахәамақәа рҿы иҵәахны иҟаз апленкақәа ирыбзоураны иахьа ҳҳәынҭқарратә архив, уҳәар алшоит, 60% инарзынаԥшуа ашьақәыргылара рылшеит ҳәа. Аԥсны архивтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Ианык иҳәоит, аибашьра ҟалаанӡа ари аҭыԥ аҿы игылаз архивтә усбарҭа Аԥсны раԥхьаӡатәи шакәыз, иара ахыбра ахаҭа аҵакы инақәыршәаны анормақәа зегьы ирықәшәо ишыҟаҵаз. Абри асовет мчра анышьақәгыла аамышьҭахь архивгьы аҟаҵара, аиқәыргылара аус нап аркын. Аха раԥхьатәи архивқәа ахьыҟаз баша уадақәак рырҭон, атеатр аҿы иҟан, нас даҽаџьара иҟан. Абра ахыбра идыргылаз, убри раԥхьатәи архивтә хыбра ҳәа иргылан, иара убри архив иазкны. Аибашьра аамышьҭахь архив еиҭашьақәыргылахеит, уажәы аусбарҭақәа, аминистерствақәа, егьи зегьы рус ируа, архив, ашықәс анааилакгьы архив ахь аҵәахырҭахьы иааргоит. Егьысгьы Аԥсны инхо ауаажәлар, зхатә архив змоу, иҵәахыр иҭахызар, ҳахь дааҳаԥхьоит, иҵәахны имоуп, аус рыдыруеит. Иуадаҩын аибашьра ашьҭахь архив аиҿкаара, усҟан иблынхоз маӡамыз ашәҟәқәа, аха егьа ус иҟазаргьы аиҭашьақәыргылара нап аркын. Архив усбарҭа аиҳабы Роман Ӷәынџьиа иҳәоит, усҟантәи шьаҭанкыла архив абылра ала аԥсуа жәлар рҭоурых иҟаӡамызшәа аӡра алыршахап ҳәа аӷа хәымга дышгәыӷуаз, аха разҟны ус изыҟамлеит. Иааины архив рыблын, уи ашьҭахь абни ицеит, абнигьы рыблырц азы. Архив анырблы, нас уа ааигәа инхоз ауаа инеины, нас анырбаӡ, аӡы ааигеит, егьи арцәара иалагеит архив. Пожарный командахьгьы иасит, усҟан аус ауан ара, аха аӡәы ираиҳәазар акәхап, усҟан даҽазнак иааин, атанк акәу, БМП акәу сыздырам, уигьы ыҟан, егьа еихсын, автоматалагьы ихысны, ауаа наҟ шәықәҵ рҳәан, даҽазнык ирыблит. Ирыблыр рҭахын ҳдрамтеатргьы, ҳҳәынҭқарратә театргьы, амузеигьы. Аха изырымблыз уа, нас, убра атеатр аҿгьы дара рлидерцәа ыҟамзи, Дима Ҷиани ҳәа даан, егьырҭ ыҟан, ҳа ҳтеатр ақәхоит рҳәеит. Амузеи зырымблыз уа амузеи ааигәара аҩнгьы гылоуп, ижәымдыруеи? Аҩны аҿы ҩыџьа агенералцәа нхон. Нас уахь ииасуан рҳәан амца ирымблӡеит. Роман Ӷәынџьиа иҳәоит, Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны ақырҭқәа рганахь иҟаз архивтә материалқәа рыхәҭак Аԥсныҟа раагара шалыршаз, аха убри иаан аҭоурыхтә ҵакы змаз ашәҟәқәа рырымҭаӡеит. Ҳара ҳҭоурых ада дара рҭоурыхгьы ыҟами. Нас абри Восточное Причерноморье ҳәа зырҳәо Таманский полуостров аҟынӡа ашәҟәқәа ыҟан аԥсуа архив аҿы. Убри зегьы аҭоурых ҳа ҳтәы, дара ақырҭцәа ртәы, аурыс итәы маҷхома, убри зегьы зырблыз архив ианааиуаз, нас, абри иаҳҳәоит, афашистцәоуп, немццәоуп, аха урҭ архивқәа рыблӡомызт, урҭ иргон дара рахь. Иаанхон усгьы. Нас снарядк мкаҳар, ус ирымблыр. Егьыс, нас иаанхон, арҭ ирыблит полностью, аха уа иҟан абри амикрофильм ахь иаҳгоз. Убарҭ документқәагьы уа иҟан. Избанзар, уи основной здание аҿы уа иҟаӡамызт, даҽаџьара иҟан, усоуп ишаҭаху. Уи азы иаанхеит. Аха усҟан, нас, ижәдыруеит, уи аамҭа цеит, урҭ амикрофильмқәа даара, рхаҭабзиара даара ицәгьан. Иҳәатәуп, еиқәырхаз апленкақәа аус рыдуларазы аспециалистцәеи иахәҭаз атехникеи шырҭахыз. Убри аус аҿгьы ацхыраара ҟаҵан, аҳәаанырцәынтәи иааган, уи аус иазҟазаз араҟатәи аспециалистцәа аус рыдулан. Виачеслав Шьырикба адәныҟатәи усбарҭа министрс даныҟаз, уи усҟан иқәиргылеит азҵаара абри Женевски дискуссиа. Ҳара ҳаныҟаз, ҳара усҟан иаҳҳәеит специалистцәа Чехиантәи иаҳзаарышьҭырц. Избанзар, убра Чехиа, нас, аспециалистцәа ареставрациатәи еилызкаауа зегьы иреиӷьуп абри Европа иҟоу рҟынтәи. Ҳрыҳәеит убарҭ. Дмитри Ианык иазгәеиҭеит арҭ апленкақәа ацифрахь ишиаго, дара аҵәахырҭатә нормақәа инарықәыршәаны акәалаԥқәа ишырҭо. Ақьаад ианыз иблыз, абри иҭыхны иҟан афотопленкақәа рҿы, ауахәамақәа рҿы, нас ишәсырбоит, нас убра инханы иҟаз роуп абарҭ. Иаҳҳәар ҳалшоит, ақьаад ирыблыз ҳара еиҭашьақәҳаргылеит ҳәа. Абри ижәбо зегьы аус рыдулахьеит. Акомпиутер ахь ииагоуп. Акомпиутер ахь ииагоуп, абри еиҭарагьы иаартны напыла дамылакьысратәы, иԥхасҭамхаратәы еиԥш, арҭ ушьҭа уаҳа аӡәгьы иҳарбаӡом, абас абра ишьҭазаауеит. Ауаҩы иҭысҵаар зҭаху уи акомпиутер аҿы ашьшьыҳәа дтәаны, ҭынч уа даԥхьоит, аусура даиулоит. Аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭаҿы аус руеит 17-ҩык инареиҳаны. Аусзуҩцәа рус еихшоуп, аиҳаракгьы рнапы злаку аҩырақәа реиҭашьақәыргылара ауп. Уажәы ижәбо ауадаҿы анапылаҩырақәа аус рыдырулоит, амаруга ҷыдақәа рхы иархәаны, абӷьыцқәа ақәыршәны аҩыра шьақәдыргылоит. Жәаҳәарада, ари имариам усуп, шәҟәык мызкы ианадхало ыҟоуп, егьа ус акәзаргьы, хәыц-хәыцла иахьа еиҭашьақәыргылоу архивтә материалқәа маҷым. Араҟа иара убасгьы ирымоуп аԥхьарҭатә ҭыԥ, уи аҭааҩ алшара инаҭоит ииҭаху аматериал аԥхьаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.